2-3 zone. I wanted to make my black stay home. Talk a little bit, then take that home. She's mad and she know the deal. That's what I can't hide, what she wanna conceal. I mean, made it good and had it big. Put together, rain close to the Jimmy. I see. No disrespect for this girl. If on another level, cut the shirt on. Tell King Max, stop the girl, say kid, can I get a witness? Across the room, I can see it. I can't stop myself from looking. Noticing you, noticing me. Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl. I've seen a type before. She's so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl. I see you got that fire. Man can't walk straight, that bitch keep it soak up everything on our plate. Bad heels like Jessica Biel. I'm trying to give homegirl sex in the city, titty waistline, moves with the baseline. One nigga won't try to find, but Notice you, noticing me. From across the room, I can she's so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is so bad.
Lupo,
Why
behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. The show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be
Ja, við ætlum að prófa að henda í smá óundirbúna lýsingu hérna á þeim sem í gangi. Grindavík með boltan, Óli upp í stökkskotið, setur hann ekki gott frákast. Endar í þrist, hittir ekki, Breki. Og sjá hvað Haukarnir gera hérna. Galopið hérna fyrir utan, opinn þristur, fer ekki ofan í. Grindvíkingarnir á varnarfrákastinu. Þetta fínu klaufarskapur hérna en endar aftur með fínu opnu skoti sem að Grindvíkingar setja niður. Breki hana galopin í horninu. Sjáum hvað Haukarnir gera núna, Róbert. Boltinn að ganga hérna. Erfitt skot, góð vörn hana. Norbertas þarna. En Óli Óla sá fyrir honum og þeir setja þetta niður, minnka hérna munin. Það nokkuð ljóst að Grindvíkingar þurfa að spýta í lófana eða þeir ætla að vera inn í þessu í fyrra leikluta. Þetta var auðvelt hjá Haukum. Norbertas skora 10. stigið sitt. Sjá hvað Grindvíkingar gera hérna. Það er vel útfært. Vel útfært. Og það er Breki sem allt í öllu hjá Grindavík núna. Nú þarf Grindvíkingar stopp. Sem að þeir fá ekki. Jú. Þetta vildi ekki ofan í fyrir Haukana. Alexander óöpinn hérna. Og þetta er stökkskotið af, sóknar frákast. David ekki búinn að vera gera góða hluti hérna í þriðja leikluta allavega. Og Hafliði átt á vítalínunni, setur ekki fyrra skotið. Getur komið þessi niður í 22 stig ef hann setur seinna. Það fer niður. Það er allt ofan í. Breki með frábæran þristana og við förum þá til fjórða leikluta. Ég satt bara heima og ætlaði að horfa á leikinn og fannst svo leiðilegt að horfa á hann án lýsingar. Þannig ég skottaðist hérna niður í íþróttahús og er að lýsa. Ég biðst afsökunar á því að ég er ekki alveg góð með alla nýju leikmennina á hreint hérna. Það kemur. Takum við smá pásu núna.
fjórði leikluti fer hérna á stað. Það eru Haukar sem eru með boltan. Þetta er nú svona nokkuð örugt. Fín vörnana hjá Grindavík. En Haukarnir svona, já, komnir með þetta þægilega 25 stiga fórustu inn í fjórða leikluta. Já, það er fínt þegar maður fær svona tvær þægilega tilraunir. Norbertas setja niður hana. Hann er komin í 16 stig, kallinn. Þetta gekk ekki á haflega. Það er villa hérna á Grindvíkinga. Þetta var ágætis tilraun hana. Breki lausinn í teig. Þetta er villa. Norbertas að fá villu hana og Arnór stígur á vítalínuna. Arnór getur sett sín fyrstu stig hérna. Fyrir afvitið aðeins og stutt. Seinna aðeins og langt. Það vill gerast. Og Daradans með boltann hérna en Grindvíkingar sem eiga hann. Þetta var Gerardas sem að vippaði hann út af hana. Já, fín hreyfing og boltinn tekur sér allan tíma sem að hann gat tekið sér að leka niður. Kistir hringinn. Bara eins og góður rúllusleikur þarna. Og Róbert í frist og þetta er af hjá honum. Og þessi bolti vill ekki niður. Það er hérna heldur ekki hinum megin. Sjáum hérna Arnór. Hann komið út í hornið, þristur og þessi syngur í netinu. Það er David sem að setti þennan. Það er kannski varið fínt fyrir Grindvíkinga að fá hann í gang. Hann er komið 14 stig en var ekki að setja mikið í þriðja leikluta. Þristur hinum megin, þessi skoppar upp úr og opinn þarna Norbertas. Arnór það eftir að komast á blað, gerist ekki núna. Það eru mjúkar hreyfingar hjá Nökkva hana. En Óni vildi boltinn ekki. Róbert og nei, þetta er alveg Brekið hana kjörnumfæri er aðeins truflaður. Dómarinn er svo sem ekki mikið á flautunni. Enda engin ástæða til þess kannski í svona leik. Og Hafliði nær ekki að koma boltanum frá sér hérna og Róbert einn upp og hann klikkar á sniðskoti. Það er ýmislegt í boði hérna. Þristur á þessi söng í netinu Nökkva.
Haukar hérna. Já, þetta eru fínar hreyfingar en hann klárar þetta ekki. Ekki alveg að ganga hjá Breka hann inn í teig. Það eru skiptingar hérna á báðum liðum. Valdas og Bragi að koma inn á hjá Grindavík. Darvin og Orri sá ég allavega og Daniel líka, Martinsen kom inn á Haukum. Þetta klikkar. Það vill að Grindavík og þennan Haukar að taka leikli. 19 stiga munur. Grindavík búin að ná að saksa aðeins á þetta. Forskot, 6 mínútur, 19 stig. Það er erfitt, en ekki ómögulegt. Stigahæstu menn, Darvin Davies, hann er búinn að fá góða pásu. En er búinn að setja 16 stig núna. Svo er hérna hjá Haukum Hilmar, hann er komið 14 og Norbertas 12. Breki með 16 stig og Daniel Mortensen 11. Hjá Grindavík er Valdas með 8. Nökkvi líka með 8. Breki Gylfa 8. Og David með 14 stig. Þetta eru svona stigahæstu menn. Tveir leikmenn Hauka konum með 4 völlur. En enginn með 4 hjá Grindavík. Þetta er fallegu þristur hana hjá Hilmari. Svo hérna Arnór, hann fær villuna. Darvin að fá aðra villuna sína. Hann hefur villur að gefa. Það er Orri og Hilmar sem eru á 4 villum og þurfa að passa sig hjá Haukum. Klikka á hlaupinu hana. Það er að leita að ykkur opnu. Haukar að verjast vel hérna og stela boltanum. Smekklega gert. Takk fyrir góðan daginn. Gott samspil hana. Orri sem að dreifur honum niður. Sjáum hvað Grindvíkingar gera hérna. Ekki að ganga vel hjá þeim í sókninni núna. Bragi, David, þristur, hann setur hann. Þurfti á þessu að halda, kemur þessu aftur í 90 stig. Og þetta er villa. Það er allan að Haukar sem eiga boltan. Sýndi Darvin viðurkenna hann að húkað Bragana. Orri, fallegt spil og Orri klárar þetta. Hafli Bragi missi boltan frá sér hérna og Haukar
aleinn uppi þannig hann Alexander leggur þetta snirtilega ofan í. David þristinn sá tæpur en ofan í fór hann ekki. Alexander stoppar þetta bara. Mortensen í þristinn, hann syngur í netinu. Daniel má vera drjúgur inn í dag. Og þetta Bragi þessi úr stuttur. Allt galopið fyrir Hilmar sem að treður boltanum niður. Svona eins og hann að vera á báðum áttum hana, hvort hann ætti að tróða honum eða leggja hann. Ákvað hamra honum ofan í. Haukar að spila geysilega fína vörnina og Grindvíkingar þurfa að hafa fyrir hverju einasta stigi á meðan að Haukarnir að fá mikið að hraðaplöpum hérna í fjórða leikluta. Auðveldar körfur. Sjáum hérna. Nei. Þetta vildi ekki ofan í hjá Alexander. Það Ívar kominn inn á, leikmaður nummer 15. Og það Alexander klikkar á fyrra vítinu. En setur seinna. Hafliði Arnór kemur upp með boltan á móti Ívarið hana sem hann kom inn á. Og þetta var svona öðruvísi flótbolti. Og nú viljum við bara sjá þessa ungu stráka gera eitthvað sniðugt. Þetta leikurinn búinn. Kannski ekki mikilvægustu úrslit tímabilsins. Bara æfingarleikur. Þjálfarinn eflaust að prófa alls konar. Þetta fallegu þristur þarna hjá Kristoffer. Og hann kominn á blað í dag. Arnór, þetta vill ekki ofan í honum. Aðeins truflaðar hann í skotinu. Það kannski verið kölluð villa í alvöru leik. En mjög mikilvægt að fá svona undirbúningsleiki fyrir tímabilið. Gefur stuðningsmönnum tækifæri að sjá leikmennina hvernig koma þetta á sumri og skoða nýja leikmenn og þjálfarunum tækifæri til þess að prófa alls konar útfærslur. Hilmar hitt ekki fyrra skotinu en seinna fer ofan í. Hilmar orðinn stigastur á vellinu með 22 stig. Arnór, þetta flott skot, vildi ekki ofan í en hann fær villuna. Norbertas að fá þriðju villuna sína og Arnór fer á vítalínuna og fær tækifæri til þess að bæta í þessi 2 stig sem hann er komið með. Setur fyrir hann niður og seinna rata sömuleið. 2 mínútur rétt rúmar eftir og
Nú það Ívar sem að ber upp boltann innan fyrir Hauka. Kristoffer. Og þetta ég sá ekki hvað dómarinn dæmdi hana, en Hauka misti boltann. Ætlar hann að skrefað eða Arnór. Og þetta flotskot vill ekki niður hjá Hilmari. Sjáum hvað Haukarnir gera hérna. Ívar að harðfylgni nær að klára þetta. Og það eru Grindvíkingar sem ná þessum bolta. Og já, hann Magnús driplaði sig bara pínu í smá vandræði hana, tók þetta frákast og ég veit ekki hvort hann ætlaði alla leið. Hann ekki kominn á blað og kannski ætlaði að segja að fara bara og klára þetta. Ellert snirtileg sending þarna inn á Norbertas sem að leggur hann ofan í. Það eru allir á skýrslu að fá einhverja mínútur í dag sem er ánægilegt. Þetta syngur í netinu. Jájá. Bæði ofan í hjá Braga. Misti af þessu. Já, Arnór fær villu hana. Og Ívar á vítalínuna. Hann getur þá komið sér á blað. Þeirra vitið ofan í. Flott rútína hana á línunni hjá Ívari. Bæði vitin ofan í, alveg örugt. Sjáum hérna Gerardas koma aftur inn fyrir Norbertas hjá Haukum. Grindavík, Bragi, þetta er snirtilega gert. Rétt rúmar 30 sekúndur eftir hérna. Haukar halda boltanum. Þetta er villakara góð, sýnist mér. Já. Kristoffer hana fór inn að harðfylgni og lagði þann ofan í. Og klárar endvonið líka. Þetta er væntanlega síðasta sóknin í leiknum, eða hvað? Arnór, hann mætir hana mikilli mótspyrnu, hefði ef til vill átt að fá villu hana. Stígur á línuna hana, fessir ekki ofan í hjá Hilmari. Og Grindavík með boltan 4 sekúndur eftir og þeir eru væntanlega ætla að klára þetta bara. Þetta er búið, eitt loka skot frá Braga. 71-105. Það eru nokkuð örugt hjá Haukum. Þeir leiddu þennan leik eins og hann lagði sig. Stigahæstur er Hilmar hjá Haukum og hjá Grindvíkingum er það David sem er með flest stig. En við þökkum fyrir bili og ætlum að hvíla okkur aðeins fyrir næsta leik sem að byrjar eftir hálftíma. Keflavík, Njarðvík í úrslitum Pétursmótsins. Sjáumst eftir smá.
Jú, góðan og blessaðan daginn, kæra áhorfendur. Verið hjartanlega velkomin í Blue-höllina í Keflavík. Hér fer fram Pétursmótið í minningu okkar allra besta fallegasta Péturssonar. Hér mun að mætast í úrslitum grannanir Keflavík og Njarðvík. Grindvíkingar og Haukar mættust á hann. Það var ákveðin straujun, rétt eins og í síðustu umferð sem Njarðvíkingar straujuðu Haukana. Keflavík enduðu að sigra Grindavík nokkuð örugglega. Og hér mun að mætast lið sem ég sennilega gæti tippa og myndi mætast í finals. Bæði lið bara styrkja sig, líta vel út sem er fyrstu sín. Öll liðin eru nú bara rétt að frumsýna sig og sína leikmenn. Það verður gaman að sjá hversu mikil veisla þetta verður. Hvert sæti að fara að fyllast hér. Það var mjög rólegt en að rétt á hann, en fólk er að mæta, það er laugardagur. Það er engin enski bolti, menn eru hressir. Keflavík TV mætt til að þjóna ykkur. Það er draumurinn sem heilsar ykkur hér. Mér til hliðar tæknimaðurinn herra Keflavík TV, Einar Þór Björgvins. Við erum hérna mættir, ég sé að stuðningsstrákar Keflavíkur eru mættir og Njarðvíkingar eru mættir líka með trommur. Þetta verður stemning. Leikmenn búið sindur að koma inn á. Og til þá sem sáu ekki leikina núna í fyrradag, þá munum við sjá nýja leikmenn hér á fjölum Sláturhússins. Dómarar hér í dag eru Bjarki Þór Davíðsson, Elías Karl Ásmundsson og Aðalsteinn Hrafnkelsson. Það er gaman að sjá okkar nýju leikmenn hér aftur. Erik Ayala lofa góðu, spila lítið undan, var nýkominn til landsins. Og króatinn okkar, hann Igor Maric, hann leit mjög vel út daginn, Íringur sem kom daginn. Og Óli, ungi strákurinn okkar sem kom frá Fjölni, leit virkilega vel út. Ég er að sjá þess að drengi allir fyrst skipti. Og frábært að sjá Odd Kristjáns mætti hann aftur á gólfið, átti hérna stórleikum daginn, setti 29 kvikindi, okkur 8 þrista eitthvað álíka, engu gleymt. Það er fara liðin í loftið, ætlum að hendi í annað. Er ekki örinn eða hvað, eða bara aftur, já. Feikinn til mikið, já, það er örinn. Þarna kemur hún, hefði þannig leik hér. Keflingar byrja með boltan, byrjulega Keflavíkur, Valur, Orri, Hörður Axel, Jaka Brodnik, Dominikas Milka og Igor Maric. Njarðvíkur megin eru þeirra frumsýna svumulegis nýja leikmenn. Filipinn þarna, Magic er hana, Síl er hana, Haukur, Helgi og já, þessi er ónúmeraður. En þetta lítur vel út og vonumst til að fá frábæra skemmtun hér og Magic smellir þessu. Byrja leikinn hér, lístu vel á þetta. Staðan hér 0-3 Njarðvík. Eins og er tíðkast hér í Reykjanesbæ. Þegar þessi lið mætast, þá er náttúrulega mikil vinóta og margir vinahópar hér á milli. Og menn henda í ykkur alvarleg bjórbett fram og tilbaka. Gleym ekki þegar ég hendi í ykkur 10 bjórbett á jamminu við nokkra drengi. Njarðvíkur leikur á sunnudegi. Það var dýrt spaug, en Dom tekur hérna frákastið sterkur. Dom lítur betur út inn í fyrra, búinn að tálka á sér. Mættur að reyna að detta í gamla Don, fílum það. Vasíl vel gert hérna, dræfar alla leið, klárar þetta. Keflingar, Hörður Axel. Vasíl frábær varnarmaður líka, mikil þjófur. Finnst ekki leiðilegt að stela boltum. Þessi Jaka beintu, smellir þessu, ekki nógu vel. Njarðvíkingar komaði fram, þetta byrjar ágætlega. Vonandi fá bara gott flow í þessu leik. Lítið af flauti, bara að leysa ganga, leið munum að leika sér aðeins. Magic fyrir hérna. Já, þetta er Halldór, þeir voru svo líkir hann og Igor, rosalega líkir á velli hérna fyrst og sér. Dóri, velgerti og Dóra. Smá twin vibes svona. Og tökum inn boltar hérna. Minn maður Benny Gumm, einn okkar allra bestu sonum. Fagmennskan uppmála á vanda. Dóri Karls, legendi hliðan á honum. Komin Njarðvíkingar. Gengur ekki. Frákastið. Magic. Valur, vel gert af Val, stilur boltanum hér. Skilur hann eftir frá Halldór. Halldór fær rauninginn. Haukur Helgi fær rauninginn. Vel gert af Hauk. Njarðvíkingar hérna. Já, það heldur áfram með tínastiðin inn. Líst vel á þetta. Fólki verður ekkert betra að gera en að koma hérna upp í hús og hafa gaman. Haukur, Jans setur skrínið.
Finnur hann ekki hérna, reyna aftur í horninu, Magic. Kemur að bruna hérna, Jaka. Valur býður sér á kantinu, fær hann hérna. Valur sett inn glæsilegt skot frá miðju í síðasta leik sem ekki gildi en fekk afnóta Kia-bifreiðið í heilt ár. Basíl hér, þessi einn í vörninni. Njörgin klára, Njörgin að byrja þetta ölliti betur. En bæði lið mjög breið. Hoknir að reynslu, margir hverjir leikmenn hér. Vel gert þeirra góð bolti, Dórin er ekki næra klára. Næra klára skotið en fer á línuna fyrir 2. Deildin byrjar svo, sjötta, ótta ég held. Við höfum leik 7. mótið Tindastól. Það er ekki alveg hver Njörgingar eru. Það er gott að þetta sé að fara að byrja aftur. Frábær leikur hérna á 50-daginn eða í vikunni hjá stelpunum. Þvílík frumsýning. Það var litla veisla, það var stappað hús, frábær stemning. Hágeða körubolti. Gaman að sjá mína stelpur byrja þetta krafti. Frábært að fá Birnu aftur heim. Haldur hvað að klára þetta. Haukur Helgi, glæsilegur leikmaður, alltaf gaman að sjá hann á velli. Hefur verið að glíma mikil meiðsli gennum tíðina, gott að sjá hann hérna, ferskan. Það er þristurinn, gengur ekki í keppnum frákastið. Haldur hvað þessi tekur það, settu það, flottur. Það finnst svona við fyrstu sín að Keflavík svona er aðeins að þokast í átt á svona gamla keppból, svona best of both worlds síðan við vera svona að vinna með, vonandi. Það væri sterkur leikur. Geggjað að fá Sverrir Þór Sverris í þjálfarateymið. Það er eitt frábært inntak. Og ég veist ekki með hann muni styrkja okkur gríðarlega. Það koma Njörgingar og það Filip. Nokkur. Haukur býður út en Filip er beint í skoti. Gengur ekki. Keflavík með frákastið. Halldór Garðar. Hattar ekki að detta í góðan dólk. Kunnum alltaf að meta það. Þessi velgerð skilur hann eftir. Klárar þetta. Þessi er að finna sig hérna í byrjun. Kunnum með það. Basíl kemur hérna. Frábær leikmaður. Mikil kvalleiki fyrir þá að fá þá í Njörgina. Átti gott sísón í fyrra. Magic vel gert þarna. Valur Mási lítils. Og þar er Kústageitin. Hún er ekki við. En þá kemur hinn geitin. Yngvi nokkur Hákunar. Ég veist ekki að Villi verið klár í play-offs. Villi er play-offs. En Yngvi með þetta alltaf hreinu. Glæsilegan sixpensara. Staðan hér 9-8. Byrja þokkalega þessi leikur. Dóm hérna of hár fyrir Dóm, gengur ekki. Halldór Garðar strax komið 2 villur. Það er að passa sig. Basíl. Já, það setur skrinni á Val. Basíl. Smellar hún út á Magic. Ég vil þess að skjótt þessu bara á HS Orku logoðinu. Njörgingar hérna 5 á skotklukku. Basíl upp. Setur það vel gert. Við höfum alveg heyrt meiri stemningu hérna. Ég veist ekki hún minni kikkin fljótlega eftir. Halldór Garðar. Nú snúninga þarna. Valur finnur Halldór aftur. Skrínið og klárar. Gengur ekki. Valur hirðir þetta. Takk það. Settu það. Já. Það lekur. En það telur. Vel gert af Valóra Volsinni. Fallegt vinstri handa skot. Team lefty. Allan daginn. Hér er tröllið okkar David og Keke að fara að skella sér inn og frábært að sjá hann aftur. Var stórkostlegur ára meiddist. Gott að sjá hann aftur. Maður veit ekki hversu heill hann er, hvort að sé orðin 100 en kannski eitthvað ölliti í land, maður veit það ekki. Hann leit þokkalega út fyrstu sín daginn. Arnór Sveins hér kominn líka. Þessum að ef maður lítur niður bekki svona fljótt að litið á Keflavík. Mikil breytt þarna. Við höfum eftir að sjá Erika Jalla. Óli sem kom frá Fjölni, ungur, gríðarlega flottur strákur. Ígor er rosa mikið Keflvíks væpjón, fannst mér þarna strax fyrstu sín. Gengur ekki að Njörgina, Arnór Sveins. Gerður Keke býðir sig hann undir. Arnór kærulaus, Basíl.
gera sem að gera best. Gert að Basíl, mikill refur. Komin Njörgingar, Haukur Helgi. Filip reynir að losa sér hinum megin. Hendi í hotni á Magic. Magic þekkir þetta spot, gengur ekki. Jón Keke, kefninga bruna hér fram. Valur, Nóri býðs í hotninu. Kærlust þarna, góð vörn, heppinn að fá ekki villu þarna. Ég fíla að dómarinn láta ganga. Það fær end vonni. Þetta var kærlust, við bara leiðum að fara. Slupum í fyrra skiptið, ekki seinna. Ég fíla að fengum bara hagnaðinn, það er ekki alltaf að flauta. Ég hef verið var við eitthvað örlítið hljóðtruflanir, það biðst afsökunar á því. Það mun allt lagast. Eins og vatni góða, kemur allt með kalda vatninu. Basíl smellir þessu upp, vel gert. Leginn hér enn, hnífi upp. Jaka. Nóri segi ég, smellir þessu, vel gert Nóri minn. Bætir upp fyrir boltan áðan, vel gert. Ígor sest hér, Bísund að koma inn á. Haukur. Leikurinn aðeins hraðir hérna, fílum það. Valur, barðan í tegnum og Keke, bara fara sterkur. Klára, baby hook, vel gert. Fallaði hreyfingarna, pándaði Hauk Helga, öllítið. Basíl hérna, Haukur Helgi býðs inni. Hún er ekki í þristinn. Í hotinn gengur ekki og Keke mætir. Keflingar fara fram, Valur ekki að Jakarinn og Bjósi, Valur tekur það. Frákastið þarna, vel gert. Keflingar halda boltanu, 12 sekúndur á skóklukku. Jaka, haldagarðar. 5 á klukku, hvað er Dóra að gera? Hann var allarlega sterkur og klárar glæsilega. Vel gert, Halldór Garðar. Setur hann fram með Magic. Það er mikil bræður að bylta hérna í hópnum hjá Njarðvík, mikið af bræðurum sem er eldri bræður í körfuboltanum, mikið af legendum, þannig að þetta er allt mjög vel upp alið að vanda. Basíl hérna gengur ekki. Og síðasti Móhíkaninn, eins og ég vil loft kalla hann, síðasti okkur 81 kynslóðinni, vel gert. Logi Gunnars er að koma hér inn á, yndislegt að sjá okkar mann halda sér anda gangandi. Hann er stolt okkur 81 árgangsins, fylgur íþróttamaður. En leikli hér staðan 21-13, Keflavík með gott rönn hérna. Keflavík konum með 4 villur í þessu leikluta, Njarðvík 1. En Basíli kom með 7 stig nú þegar, Lisandro 4. Keflavíkur megin er Valur og Hössi með 5. Halldór Garðar 4, Nóri 3 og David og Keke 2. Þetta er okkur smá queen hérna. Njörgingar hefði hér leik eftir leiklið. Logi tekur hann inn. Njörgingar hefði einmitt leik á útivelli gegn ÍR 7. október í fyrstu umferð deildarinnar. Og við komum á svona Haukum Hetti daginn eftir.
Okeke flaug hérna, það var Dean Williams væpan yfir Okeke. Lét hann vera, hann er mögulega góltændið þetta. En Ólafur mættur inn og stóð sig gríðilega vel hérna í síðasta leik. Virkilega efnilegur strákur. Virðist vera með gott IQ, körfubolta IQ, góður varnarmaður, les leikinn vel. Getur skotið boltanum, hrikalega duglegur. Og Ígor mættur, eins og segi, mér fannst mjög mikið svona Keflvíkskt væp yfir hún í síðasta leik. Nú var að sjá hann í fyrsta skipti og lofar, minnst allir leikmenn okkar lofa mjög góðu, hingað til. Vel gert þarna, Nóri fylgir honum, Basíl fer á línuna. Njörgingar að veiða eitthvað svolítið mikið í villur hérna í fyrsta leikluta. Nóri komið 2, Dóri 2. Basíl með fyrra smellir því öruggur línni. Mingar þenni í 60. Milka og Hössi koma hér inn á. Dóm leit mikið betur út í síðasta leiki en gerði framan á síðasta tíðanbili. Ég held að hann ætlar að reyna að koma sér í gamla Don-mótið. Það verið vel séð. Okeke hendir sér í bekkinn. Svaka pressa hann á Basíl, farið villina þó. 2 mínútur akkurat hér sléttar eftir þessu leikluta, 23-16. Þessi Basíl mætir á hann, límir sig á hann. Fer fram hjá honum og þessi reynir að veiða. Óli hérna, Ígor fær boltan, hvað ætlar hann að gera? Vel gert, Nóri upp, sett þetta stuttur, Dóm sterkur. Vel gert. Vel gert, smellir þessi glerið. Kemur Oddur, gaman að sjá hann aftur á velli. Búinn að æfa sig vel í fríinu. Kemur inn bara með látum, það er gaman að sjá hann í vetur. Ég er full að trúa að, já, hann er eftir að stíga vel upp hjá Njörgingum. Þessi, finnur Dóm. Dóm, þetta er eitthvað klunarlegt þarna, var ég eitthvað á honum, en þetta leikur. Dóm var að hóta, henda í pumpið, í flexið. Erik Ayala er búið sindur að koma inn á, var gaman að sjá hann inn aftur. Haukur Helgi yfir Dóm, smellir þessu. 27-20 hérna þegar mínúta er eftir. Nóri Dóm er að bjóða sig að klaufalegt þarna, mislása hvern annan. Voru að kynnast, allt í góðu, farið bara Olsen og kynnist hans betur eftir leik. Þetta blessast. Já, Ayala kemur inn fyrir Arnór Sveins. Ayala er að vinna með gott hairdo þarna. Maður var að kíkja á highlightsin frá honum frá Maryland. Það kemur á svaka skóla, Maryland skólanum, flotta tölu þar. Hann var ekkert hræddur við það að koma á ferðina og Russell Westbrook í grillöðamönnum. Gaman að sjá hvernig hann gerir það. Hann lúkar svona gæði sem er mjög segur í gegnubrotum. Hann er frá slatta endvonnum í vetur held ég, sjá ég, akkurat þarna, villan þarna. Akkurat! Nákvæmlega þetta sem ég var að tala um. Ég held að þetta sé góði biti sem við vorum að fá hérna. Fljótur að láta til sín taka. Þetta er svona tilfinningin með fyrir hann og ég held að þetta sé akkurat maður sem okkar vantar í þessu stöðu. Kíkjum á strókuna hjá honum í vítunum. Já, smellir þessu. Kemur sér 10 stig. Basíl, Óli mætir á hann. Basíl missir hann aðeins í hælinn. Kemur hann yfir, miðju. Sem Oddur og Logi. Logi settu það bara. Kemur. Já, maður peppar. Það má. Keflavík síðan skotið hérna, 15 sekundur eftir. Fáum eitt gott skotið hérna. Fáum bara endvona Ayala aftur. Já, láta hann fá boltan. Sjáum hvað getur töfra hérna síðustu 7. Basíl þarna þrýstir á hann. Smá ves þarna, lítur á klukkuna. Óli var að taka hann núna. Lekka. Jæja, fengum alltaf skotið. Malta er hann að klóra. 30-20 til fyrsta leikluta. Það byrja vel hérna, 50 stig komin í hús. Og margir að koma að stigunum hjá Keflavík.
Jaka og enn eftir að skora og hinn í 3 er ekki enn komið inn á. Í síðasta leik skora allir nema Nikola, hann fekk hann í síðast skotið, þannig að þetta er að dreifast mjög aftur milli manna og það er jákvætt. Það er greinlega eitthvað Queen Fettis í gangi hérna. Playlistinn hjá Yngva Hákonar rúlar hérna. Vantar bara eins að bolla með Duran Duran og þá er allir að skemmta sig vel. Það er komið haugur af fólki inn í húsið. Já, svona vil að hafa þetta. Ég hlakka til að sjá þegar Njarðvíkingar opna nýja völlinn. Hvað? Næsta ári vantarlega. Og ég er búinn að vera svolítið að pikka í stjórninni í Njarðvík að taka alvöru opnun á dag. Bara klukkan 4 bara Kef Old Boys, klukkan 6 stelpunar og klukkan 8 strákanir. Það er kannski skotkeppni milli stuðningsmanna á milli. Það er veisla, gera þetta opnið almennilega. Það Valdimar að spila, Ástór Óðinn að rappa, talaði mig. Þetta væri bara á mix-upnum. Já. Ég veit ekki alveg. Já. Kaffi? Kaffi. Bara hálfleik. Njarðvíkingar byrja hér með boltann í öðru leikluta. Logi tekur hann inn. Filip mætir með honum hér. Damilinu, Ígor Hössi, Óli Dom og Erik Ayala. Hössi heppinn kannski að fá ekki sláttinn hérna. Njarðvíkingar. Keflingar að setja á það hérna. Vel gert til Hössa, stilur þessu. Keflingar bruna fram. Hvað gerum við hér? Ígor róar þetta auðlitið. Ok, setjum þetta upp bara hérna. Þessi Erik fær boltan. Erik ætlar að klára þetta sjálfur vantarlega. Já. Smellir þessu. Já, glæsilegt. Erik er að byrja þetta vel. Komin til landsins bara daginn, heldur daginn fyrir Grindavíkurleikinn eða morgunin. Búinn að taka eina æfingu síðan þá og vantarlega einu viðbót. Og eins og ég held að þessi gæði eftir að vera drullu nettir hjá okkur í vetur. Ég held að þessi deild eftir að vera eitthvað svakalega bara í vetur. Mörg lið að styrkja sig og fá góða bita, en að styrkja sig rétt. Fílaðu það. Beitt í þristinn. Búmm. Sjá líka, hann er númer 7. Hann fær treyjur hjá Gústa Pepp. Hann þarf að standa undir nafnið. Þetta er stórt númer til að bera. Og Ígor gerir það. Það er alltaf að svara. Oddur gengur ekki. Ekki hefðlega að taka þenni yfir. Dóm hérna, ætlar að ponda teginn. Dóm sterkur, klárar hérna. Alltaf Monni. Hefðlega konur ágæstarunina, 37-23. Komin Njarðvíkingar. Þannig að setja hann upp. Phil Ayala mætir á hann. Dóm hérna. Ákvað vörn í Keflvíkingum, aðeins og ákvað mætti dómarana. Það er flott, fínt remix intensity í þessu, ákveð rödd. Oddur setur hann inn. Filip leitur opnum manni. Dóm var vakandi hann á Dóm, svolítið sofandi. Oddur bætir hérna á Hössa. Hössi finnur Erik til hliðar. Erik, alla leið, baby. Wow, það er gaman að sjá svona nýja leikmenn og sjá alltaf nýja sem er að hafa upp á að bjóða. Já, þessi gæi verður gangandi end one vél í vetur, skal lofa ykkur því. Dómanna stendur bara, lefum að taka skotið. Njarðvíkingar ekki alveg í girtu sínum akkurat núna. Keflvíkingar geta hérna tekið þægilegt rönn ef það er halda áfram á slíkum krafti. Ígor. Dóm. Gengur ekki. Hver er hann hennan? Það er Njarðvík. Það er rétt. Dítri Basil komið 2 villur. Hvílir sig hans á bekknum. Komið 9 stig. Komið Njarðvíkingar. Filip kemur hérna. Erik Ayala gerðilega mjög vikru. Óli taldi virkan. Óli mættir hérna. Ef við lítið fengið að sjá til hans að það kemur. Glæsilegur þristur hérna á kantinum. Ekkert nema net. Njarðvíkingar svara.
Þessi finnur Ígor. Ígor og Erik. Og hann tekur það bara. Já, hann er óhræddur. Það er flott. Það er ekkert að segja honum að skjóta eða sækja. Hann veit alveg hvað hann þarf að gera. Hann vilja hafa þetta. Logi. Og Njarðvík ætla að vera hér að saksa á þetta. Já. Fær við þarna villuna. Og gólfinu náttúrulega. Erik skilja hann að flottum myndum. Kemur maður dagsins, sonur Péturs okkar, Maggi Péturs. Ég mun lofa ykkur því að hann mun setja 1 og 2 þrista fyrir pappa sinn í dag. Það er klárt. En hérna komið Njarðvíkingar. Lísandro býður hann úti, vill á boltan, galopinn, fær hann ekki, fær hann núna, smellir honum. Ekkert mann rétt, hann passa þetta. Hann er gerðinlega með heita hendi. Komið 9 stig. Róli. Kom frá Fjölni. Vel gert þarna. Maggi strippaður, láta vera. Jæja, gott raun hjá Njarðvík. Keflavík lætur þetta bara ganga. Vel svarið á Njarðvík, setið þetta aftur í leik. Hann vil hafa þetta. 39-33. Þessi lappa fram hér og ætlum að tróða þessu. Vel gert að hausa, skilti 8 eftir í rikinu. Klára þetta vel. Þessi komið 7 stig. Njarðvík, þetta er, já, vel gert þarna á Magga. Bætir upp fyrir áðan. Sáttu með þetta. Og Kekki og Jakka frá að koma inn á. Þetta er hörku breytt hérna í Keflavíkurliðinu. Það eru gæla nokkuð djúpir í vetur. Það er gott. Tóma Ólafsson sæti. Ayala hérna með flotta mínútur. 7 stig. Lofar hrikalega góður. En er ekki maður staðan hér. 41-33, 6 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Og Ígor fer á línuna. Smellið tagnarunum. Og við höfum yngast í hérna. Þessi leitar Ígor bauðsið þarna. Vel gert og trotti þessu. Búm. Jájá. Snirtilegt. Iðnaðarmanna tróð. Vel spilað hann að Keflingum. Maggi losnar hann þarna og Logi aftur. Vel lokað. Og Maggi anskilin eftir hana. Og Njarðvíkingar svolítið að opna fyrir utan. Vel lesið á Keflavík. Kemur Hössi. Fullri fær Jakka. Galopinn. Tekur það. Setur það. Nei, gekkur ekki. Kekki er sterkur. Rífur þetta. Og Jakka. Já. Vel gert strákunum. Og Benna líst ekkert á þetta. Tekur tíma. Njarðvík voru búin að taka hana gott rönn og saksa þess að fóksökkotið. En Keflvíkingar bombuð aftur í gírinn. Og juku vel við það. Njarðvíkingar hendaði henni í tíma. Það er laugardags veislu tónlistin hér í Sláturhúsinu. Þetta lag gerði gott mót á kvennaleiknum, heldur betur. Ég veit ekkert. Sittu bara á það. Ekki? Á ég að halda með Njarðvík eða? Nei, Keflavík. Þú heldur með Keflavík inn í Njarðvíkudæminu. Strákar. Njarðvíkingar taka inn boltan. Hann kemur það. Tæpur á tíma. Gengur upp. Oddur. Það kemur út í svo leiklega í Njarðvíkingunum. Mario. Og Kekki á að taka þetta. Vel gert að Mario að klára. 46-85. 5 rúmar eftir hér að fyrri hálfleik. Og enn bætist í húsið.
Og talandi það, já vel gert þarna, talandi það, ég verð með gestahóst hérna með mér í seinni hálfleik. Það þjálfari Keflavíkur og yngri landsliðsins, Sigurður Freyr Gunnarsson ætlar að koma hana með mér. Hann að þjálfa akkurat núna 8. flokkin á móti Hetti hérna í Bjessal. Hann verður með mér í seinni hálfleik. Eldhress að vanda. Komin Njörgingar, já, á gólfi, fá hérna Villu og Keflinga. Ígor hendir svo bekkin fyrir Valóra. Ígor kom með 8 stig á stuttum tíma. Nettur Örbylgjóp, nettur Vinny Johnson, nettur Vinny, okkar besti Detroit maður. En Njörgingar koma hér. Laumaði svein hérna einhvern veginn og það þristurinn. Hann smellir þessu. Vel gert í Oddi, hans fyrsti þristur. Tíu stiga munur hér. Hössi. Keke með skríni, Keke Hössi, finnur og Keke. Það gengur ekki. Hann fær villuna. Gamla góða Dean Williams fléttan. Fjórtán sekúndur á skotklukkunni. Basíl kemur hann aftur inn á 2 villum. Haukur einnig mætur. Basíl þarf að passa sig að fá ekki þriðju. Geta orðið dýrt. En Njörgingar koma hér. Maggi og Keke út að Hössa. 12 á skotklukku. Nægur tími. Þessi brunnar hér upp, finnur og Keke fyrir skotið. Gengur ekki, ágætis pæling. Og Basíl mætir hér. Flegiferð og Keke pressar á hann. Haukur valur til varnar. Skemmtilegur snúningur hann. Ég vil bara klára þetta. Það verður hann. Ekkert þetta, jú. Hann dæmir hann. Haukur bara að fara allir að klára þetta. Hann svo sannarlega geðinn í það. Fyrsta villan á Lisandro sem þeirra stigastur með 9 ásamt Basíl. Það Hörður Axel. Oddur mætir að vanda. Valurinn að losa hérna Basíl. Maggi losið Basíl, fylgir hann svo skugginn. Hössi. Fínu verðan á Njörvík. Ingans bara. Halldór Garðar og Nóri Sveins mæta hann aftur inn á. Skiptum ört. Maggi fyrir út á Hössi. En 10 stiga fórsta Keflvíkinga hérna í fyrri hálfleik. Valur leiðir að manni. Halldór Garðar úti. Basíl stilur þessu. Eins og þetta, ef maður sleppir þessu flauti bara leður maður að gunna á þetta. En villan Halldór Garðar, hann kom 3. Eitthvað meistri hérna örlítið. Marka þetta þessi strákurinn. Nýstíðin inn á völlinu og strax kom með 3 villuna. Basíl, hann skæður, það þarf að passa sig á honum. Basíl, Nóri mætir á hann, Nóri hörku varnarmaður. Getur lokað hverju sem á góðum degi. Haukur aftur á Valóra. Og það þristur horninu, gengur ekki, vilja fá okkar hana, fá ekki neitt. Valur brunnar fram, Halldór Garðar, takta, setta vinnur. Kemur frákast í daginn. Gott frákast hann maður á, sterkur. Beint á Basíl, allt opið í horninu, Oddur á að smella þessu. Já. Ekkert nett, vel gert Oddi. Þetta er automatic, 48-41 hérna. Þessi leikur bara í fínu jöfnvægi, þannig vil hafa þetta. Halldór Garðar og Keke langt fyrir utan, þetta er ekki spotti sem hann vil vera á. Við höfum að finna mun dýpra en þetta. Það mismats dagsins þarna í smá stund. Hann ekki að fara grimmur á hringinn, gengur ekki og Keke með frákasti. Til að sjá okkur fara aðeins niðan með og Keke og leiðum aðeins að ponda teginn bara. Vel gert þarna. Sjá Basíl, hann rosalegur. Það þarf að passa sig á þessu.
Ef einhver þekkir svona fræði þá er það Sverrir. Hann mun að láta mig heyra það í hálfleik. Einn allræmdasti reppi okkar lífstíma, Sverrir Þór Sverrisson. Basíl hérna. Mario fer sterkur upp, fær smá rít svona, það vill hann. Það komið bónus. Dóm og Óli koma inn á og KG eftir ekki alveg sína bestu mínútur hérna. Kemur sprækur inn á eftir. Mario fyrir að lína. Þau minnkaði þetta enn fyrir ekkar fyrir hálfleik. Mæli með poppinu hérna í hálfleik. Poppinu í sláturhúsinu er svakalegt sko. Lyktin er alvarleg. Mario smellar þessu ekkert nema nett, vel gert. Seinna fær ekki bara sömu leið. Vissulega vel gert hjá Mario. 5 stiga munur hérna. Það er enda að veiða, gengur ekki neitt. Og maður nýta okkur þetta. Basíl er út allt. Óli, Valur, Dóm losa sig. Valur hérna klára þetta sterkur. Vel gert Valur Orri Valsson. Skemmtilegt, hann er alltaf svona á öðru tempo en flestir aðrir leikmenn. Gaman að fylgjast með honum. Kemur náttúrulega af rosalegum genum sko. Þannig að það er ekki annað við hæfi. Þannig að maðurinn sé öflugur. Magic hérna fer á Halldór var að passa sig. Lætur hann fara, vel gert þarna Óli. Kemur. Gott að Dóra. Halldór er svona pínu opið með það. Svolítið svona Gústa Pepp, Guðma Jóns stimpilhlutnum á honum. Fá villu frekar auðveldlega. Það fylgir þessu bara. Haukur beint í þristinn. Gengur ekki hérna Magic. Sterkur, fær villun á Valóra. Fer að lína. Valur í smá vandræðum síðustu varnarleikjum. Níkor og Hausi koma hann aftur inn á fín skipting á fínu tímapunkti. Það klára hana með okkur fyrir hálfleikinn. Magic hérna, Jan bróður hans er einmitt á bekknum. Bróður hans Kitta Páls er á bekknum, bróður hans Snjóls er á bekknum. Þetta er bræður að bylta mikil. Og Magic með setna. Já, Magic komið 4 stig. Valur Basíl mætir eftir pöntun, alltaf mætur. Ígor, litur Óli, hann er reynslan á móti ungdómnum. Arnór Dóm hann að brölda sinni í teiknu á móti Mario, 5 sekundur á klukku, erfitt skot, gott frákast. Sjá hennar gæi, hann er rosalegur, hann er svakalegur. Það er djöðlega gaman að sjá, þetta er topp leikmaður. Það vil enginn vera með svona gæi á sér alla leikinn. Það er gert hjá Basíl, 50-44 hérna á Njörgjumboltan. Þessi mætir Basíl. Skrifa næstu þarna. Haukur fyrir sterkur upp, Valur. Hefur vel sjá að taka rauningin á hann, fara villuna. Njörgjum komið sér á línuna hérna. Hvað þetta er hana? Alveg komið 2 villur. Haukur búinn að hafa svona temmilega hægt sig eins og komið er. En hann mun kvikna honum að vanda. Getur komið sig niður í 4 stig. Gerir það, svo sannarlega. 4 stiga munur. Mínúta hér eftir. Hörður Axel með boltan. Góður bolta, allt og hár hérna fyrir Val. Fín pæling. Svo mikið sinneb á þessar sendingu. Má Dísjón vibes hana. Hugsunin var góð. Haukur Njarðvíkingar geta minkað þetta enn frekar. Oddur, þessi mætir. Oddur, já, Oddur flottur hana. Haukur, Óli mætir. Og Haukur, stóran þrisk, gengur ekki, gott frákast. Komum keflingar. Þetta er baráttan á milli Dóm og Mario. Dóm hann leiður svo að ganga. Ígor, og Dóm,
Gengur ekki, Óli klára þetta? Já, vel gert Óli minn. Alltaf mættur. Við fáum eitt skot hérna í viðbót. Basíl beint út. Mario feikar hérna 10 sekúndur á klukku. Haukur að gera. Keflingar þarf að loka hérna, fá stopp. Svo hendurna út í þetta, Ígor. Alltaf frá okkar koma. Óli, vel gert. Hei, dómari villa. Ígor, Óli minn, flottur. Þetta er sem að segja. Þessi drengur berst mikið. Baráttu hundur. Framtíða drengur, ekki spurning. Óheppilegt en rétt. Þannig að við erum komin í bónus. Og Keke kemur hérna inn á lokinn fyrir dóm. Það önnur villan á Odd. Kíkjum á vítastrókana í Óla, hvernig hún lúkar. Já, anstuttur. Með þína fornfrægu tölu á bakinu, Jón Káður Gíslason talan. Okkar allra besti maður. Óli með setna loka því, vel gert til Óla. Bjargingar hafina 6 sekúndur til að fá skot. Þannig minkar þann fyrir Magic og Keke. Já, ekki komir 100% sprengja í hann. Mario klárar þetta 53-48 hér í hálfleik. Þú leikur bara og húsið orðið fullt finnst mér. Skellum okkur í smá hálfleikspásu, vætum kverkarnar og sjáumst hér eftir nokkrar mínútur.
upp í mánuð og þá þurfum við að skilja kannski þetta A og B-skiptinguna betur sem er í fótboltanum að koma inn. En maður sá fullt af fótboltastofnum. Davíaldur senda með hann. Hann heyrir ekkert í sér, getur hækkað í honum. Get ég fengið að heyra í Jóa í gegnum þetta? Þetta er bara ég sko. Þú heyrir ekki Þetta er bara að heyra í Jóa í gegnum þetta. Já. Þú veist það. Talaðu mig. 1-2, 1-2, 1-2. Aðeins herra, þegar ég heyri betur í þér. 1-2, 1-2, 1-2. Ok, þú getur að stjórna hérna fyrir Efrikan. 1-2, 1-2, 3, 1-2, 3, 1-2, 3. Svona. Herru, þetta går inn. Já, það er alltaf gott, við erum unmutaðir þegar við erum ennþá að spjalla. En við erum mættir hérna inn í seinni hálfleikinn og minn maður er mættur, Sigurður Finnur Gunnarsson. Velkomin, Sigga minn. Sömuleiðis Ljúfur, hvernig fór þetta hjá okkur náðan? Herru, áttum við gott að spila þetta á Ístöðum og töpum 18 en mikil barátta og mikla framfarir í gangi. Þetta er svona flokkur sem það sem eru margir að taka sín fyrstu skref og við verðum bara. Algjörlega, þetta er bara upp á við. En hvernig sástu eitthvað til hérna fyrir hálfleiksins hjá okkur? Já, þeir eru það og þeir lofa góðu og sömulegis hérna, nú eru að frumsýna nokkra leikmenn í okkur og hvernig ertu hérna að sitja minn? Við erum aðeins að finna til hérna touchi, þetta er góður hérna í mæknum þarna held ég, en Erik Ayala kom inn á hann, hann er búinn að vera öflugur, eins og ég sagði á hann ættir að vera svona end one, einhver vél bara Óli ungi strákur sem kom frá Fjölni lofa mjög góðu og Keke, hann er ekki orðinn 100%, hann er mættur. Já, akkurat, Marilad, hvorki meirinn minna, einmitt. Seinni hálfleikurinn að hafinn, Keflvíkingar leiða 53-48 og fólk, já, vel gert þarna, fólk kemur hérna drekklaði við pulsum, við erum að bjóða með pulsur í hálfleik, það er vel séð. Nei, pulsa og pop, það er ljómandi. En hvað er gerst hér? Já, það er einhver tákmálsveisla hérna, hann kallar á kústinn. Einhver reikistefna. Já. Það er enginn á kústinum. Jú, Yngvi Hákonar á kústinum. Já, geitinn er frí. Maður sem tekur aldrei til heima á sér en hann er alltaf tilbúinn að manna kústin hér. Vissulega. Fyrir almanna augum. Heldur betur. Og sér það á sem handtökum á kústinum. Þetta er ekki vanur maður. Enga veginn. Þetta er bara eins og að horfa á eitthvað. Við segi ekki meir. Við séð betra. En batnandi mönnum best að lifa. Heldur betur. En stemningin að kikka henni inn. Fólk að mæta aftur til leiks inn í seinni hálfleik og Njarðvíkingar koma hér. Lísandró var öflugur á þeim í fyrri hálfleik með 9 stig. Basíl frábær með 9 stig og nokkra stólna og fiskaða villur. Marja með 9 stig sömuleiðis. Hjá okkur eru þeir Ígor og Dóm stigastir með 8. Þannig kemur Erik Ayala. Það er kraftur í honum áræðinni. Keflvíkingar svolítið búin að fá villurna framan af. Já, þetta var fullt þröngt færi fannst mér. Þarna fannst mér eins og við ættum aðeins láta boltan ganga fyrir árásina. Já. Já, vel gert þarna. Villa Karva góð. Það er 4. villan. Halldór Garðar. Alltaf verið þekktur sem mjög aggressífur leikmaður Halldór Garðar og ég ber virðingu fyrir því. Algjörlega. Og ég sagði á hann að hann svolítið blásaklaus að venju. Loða svolítið við hann og Gústaf Gummi Jónsson svona að fá auðvelt flaut á sig. Já. Auðvelt að dæma á. En hann vil meina Basíl að slengt fætinn út þarna. Já, gamla góða veiðiferðin. Já, hvað heldurðu? Vonandi ekki svo síðasta. Nei, þetta er rétt að byrja. Basíl smellir þessu, komið 12 kvíkindi. 2 stiga leikur. Heldur betur. Ég er ekki að byrja þetta vel hérna. Leikurinn er búinn að vera svolítið fram og tilbaka, en Keflavík með yfirtökin, en ég er að koma alltaf tilbaka. Við viljum hafa svolítið tætt. Ayala hérna, hornir opið Ígor, þetta er Monni, sjáðu. Skemmtilegt. Hann er með gott skot, hann Ígor. Dóm hann að bröltast. Svolítið kærulaust. Saman að henda off og pop í hornið og galopi skot og opinn að setja ekki og nöður. Þarna Flott koma þeir. transition hjá Njarðvík. Magic gengur ekki, fín pæling.
Þessi, Þeir eru fljótir upp öllin Njarðvíkingarnir. já, Dóm alltaf að brölda þenn tegnum fyrir á Magic. Fær köruna, vel gert á Dóm. Dominíkas Milka virkar í fáránlega góðu formi. Allt annað sjá hann enn í fyrra. Já, með ástíð. Hann er líka í svona redemption tour núna eftir Algjörlega. hvernig síðasta tímabil endaði og ég fíla það. Það er fyrsta sem ég hugsaði þegar að koma tilbaka. Ég bara, ok, hausinn á hann verður fucking stiltur núna. Sko. Hann æfði svo skepna í sumar og var ófeiminn við að setja það inn á samfélagsmiðlana Akkurat. hvert hans markmið og agenda væri í vetur og hann hefur mikið til að afsanna hérna í vetur. Algjörlega. Leitin að titlinum. Leitin að titlinu. Þetta verður langt og skemmtilegt season. Ég segi bara kaldur. Ég væri til að sjá þessi tvö lið mætast. Vel gert að Basílarna. Stólanir mjög sterkir núna. Búin að bæta þessu flottum bitum. Þjálfarinn kannski óskrifað blað. Algjörlega og eins og þau verið í Skagafirðinum þá er saga erlendra þjálfara ekkert verið neitt mjög farsæl. Nei. Já, heldur hann í hann. Ayala Sigur. En spennandi hópur sem þeir eru að vinna með fyrir norðan. Já, og virkilega. eitt er alveg víst, þeir verða gríðarlega sterkir undir körfunni með sama parið. Drungíla smættu bara. Já, Drungíla smættur. Það rótrip verður eitthvað. Lissa Viðar og Hafstein en þá Ragnar Ágústsson frá Þór Akureyri, góður þristur í horninu. Vonum að Halldór Garðar eigi aðeins betra skotsíson núna í vetur en í fyrra. Hann var öfugum megin við 20%. Já, það var svolítið úr karakteri fyrir hjá honum. Og frábær hreyfing þarna. Virkilega skemmtilegt, snýr hann af sér. Full auðvelt hvernig hann fekk þessa stöðu. Og Lísandra kom með 11 stig á töfluna. Það er þanga. Kemur Dóm. Virkilega vel gert og Ayala hérna fær hann inn í teignum, ræðst á þetta, fær doppeltímið á sig og finnur tankinn í teignum. Auðvelt, einfalt, mjög prototíft. Njarðvíkingar var svolítið mikið að koma sér á línunni fyrir áleik, við erum duglega við það. Og við ætlum verið að fara í sömu mynd núna. Ekki nóg gott, Haukur var að fá þarna sína fyrstu villu. Og Dóm ætlar að smyrja þessu setna niður og komið sér 4 stig. Það er gaman að sjá hvernig stigin hafa skipst hjá Keflvíkingum. 10 menn búnir að setja stig á töfluna í dag og það er mikil breidd í hópnum og vonum að það muni skila sér inn í sísonið. Þetta var svona síðasta leik. Allir að kontribúta, það var mjög jákvægt. Góð hreyfing hérna. Skemmtilegt. Óheppinn að setja þetta í Gjóni. Transition, Milka undir. Sjá, Ayala á kantinum hana. 10 sekundar skóklöku, Dóm fer á Magic aftur. Magic heldur hann eitthvað aðeins í hann, Dóm bröltir. Góð sending, Ígor, það er villuna hana, já. Góð bolta með fyrir þarna, vel gert hjá Milka, soga í sig þarna aukamannin, kikka honum strax út, aukasending og annarkot frítt skot eða villa. Það er bara hvað ætlar að gefa og í þessu tilfelli gefa Njarðvíkinga villuna. Akkurat, konum með 4 hérna nú þegar, stutt í bónusinn. 7 mínútur eftir að leiklutunum og næsta villa hjá okkur í skotréttur. Svona á að gera þetta. Akkurat, það verður farið vel yfir þetta inn í klefa í hálfleik. Halldór Garðar kemur hérna, Ayala að losa sig. Er ekki Ayala gríðarlega sniður leikmaður. Frábær hreyfing, hann er greinilega mjög shifty, en sjáðu Njarðvíkingana, hvað eru fljótir upp völlin. Gengur ekki hérna klaufalegt hjá Njarðvíkingum að klára þetta ekki almennilega. Keflavík geta verið refsað þarna í beinni. En Ayala, eins og segja, þessi gæi, hann er með svaðalegt takk, held ég sko. Halldór Garðar fylgir eftir, hann gengur ekki gott frákast hjá Ígor, sterkur og vel klára á Dóri, sterkur upp, glæsilega gert þarna. Ígor, ég hef virkilega hrifin á litla sem ég sé hjá hann. Rosalega flott hugafar sem ég hef voru vitna hérna hjá Ígor allavega það sem ég séð af Keflavík á æfingum. Já, hvernig var, þú veist að segja mér eitthvað frá því á? Það er bara svona Keflavíkur attitúd í honum. Akkurat. Það var fyrsta sem ég tók eftir bara í síðasta leik, bara þetta er gæi, bara öskra Keflavík sko. En þetta er á auðvelt, þetta má ekki gerast. Þarna verður eitthvað rugglingur og róteringur í vörninni sem skilur eftir að opna skittu, auðveldu þristur, beint á toppnum, auðveldast á skotið. Akkurat. Og Lísandra heldur áfram að salla niður. Halldór Garðar komið tíma á að setja hann, gengur ekki, Halldór ekki nógu heitur hér, en vel gert á Dóm. Sjáum að Halldór er kannski ekki að setja þessa þrista, en hann verður að taka það. Það geti verið einu opna skotið í sókninni. Hann verður að halda áfram að skjóta þótt hann sé að klikka þeim. Ekki spurning. Það fær eitt séns í viðbót hérna, Ára Maggi P kemur inn á. Já. Full leikir. Samskiptaleysið þarna hjá Keflvíkingum, skóklukkan rennur út, klaufalett. Og Halldór Garðar skipti við Magnús Pétursson og
skynsamlegt hjá Hjalta, setja jafnvel aðeins betri skyttu inn á og alls ekki síðri vardamann. Ég er mjög hrifinn af Magga Péturs sem vardamanni. Þú ert búin að bæta sér heilmikið þar. Alveg svakalega. Við erum hérna með ungan dreng Viktor Inga sem er svolítið onni í okkur núna að taka tæknimælinn á þetta. Hann býður vel að heilsa ykkur öllum. En Haukur Helgi gengur ekki hérna þriggja stiga munur á Keflavík og Erik Ayala kemur hérna, fer bara alla leið sennilega. Já, hvað heldur þú? Vilkjum dóm hérna, gott handoff, sneaky handoff. Hann er eitthvað brölt hérna, gamla bræðrabildan. Það er svo erfitt að hreyfa Milka í teignum og ef hann er búinn að taka sér stöðu, hreyfir hann ekkert. Nei, þetta er tankur og síðan er bara með skotið hérna leikling, bara money, alltaf. Vel gert hjá Erik Ayala hérna að finna hann. Þetta var mjög þröngt horn hérna til að senda hann í og vel gert hjá Milka að klára þetta. Þetta litla sem við séð af þessu gæja, djöðl held að það var smelt passa inn í þetta lið, sko. Ég er að koma beint úr háskóla, mjög agaður, spilaði fyrir Mariland, eitt af topp 10 liðunum í háskólaboltanum í fyrra. Minni að vera að skila ykkur 15 stigum, ykkur 6 frákastum og sendir stótturum, cirka bát, minnum að státtið verið á honum. Pósturum við að fá menn beint úr háskóla oft sá, þeir eru mjög agaðir, búin að vera í stífu prógrami í 4 ár eða 3 ár og eru mjög humble yfirleitt. Komandi úr stórum prógramum. Þetta er erfitt skot en hann brýtur á hann. Klauvalegt þarna, við munum nú eftir okkar manni B.A. Walker sem kom beint. Heldur betur. Sá geimsteiti sem það var, síðan skiptis við erum meistarar okkur. Já, með B.A. Walker er ekki fá nóg hrósun í sögulegu samhengi. Nei, ég er það sammála. Svolítið týndur og glemdur í sögunni. En þvílíkur karakter, þvílíkur leikmaður. Frábær drengur. Bestu kveðjur. 100 p. Nei. En hérna kemur Okeki aftur og Ayala fær sér sæti á bekknum. Dóm kom með 14 stig og hvað, 3 villur? Já, var að fá 3. villinu sem þetta var óþarfa villa þarna og búinn að setja henni í þröngt sjónarhorn og leiðinni frá körfunni, óþarfa brjóta. Og Lísandró, nei, Filip segi ég. Sjá núna línuna sem er inni á Keflavík. Þetta er athyglisverð lína, þeir eru með Igor, Jaka og David Okeke. Þetta er töluvert hraðari lína núna þegar Milka er ekki inn á. Algjörlega. Þannig að við ættum að geta transitiona hraðar í sóknarleikinn. Við ættum að geta hendi nokkur þægileg line-up myndi ég halda í vetur. Ekki spurning, það eru margar útfærslur í svona dýpt í Já. þessum hóp. Og verðugt verkefni fyrir Hjalta og Sverrir að finna í hverjum leik sína línu hverju sinni. Herru, hvað, 3 víti? Veist það 3? Sýndist það? Sýndist að missa þau öll, já. 5 stiga munur. Já, þetta er nú bara 20 árböði fyrir þetta. En kefningar Igor hérna leitur að manni, finnur Jaka og Okeki að bara ponda. Góð pæling hérna, Jaka, klauvalegt að klára þetta ekki. Maggi passa sig hérna, vinnur bolta, glæsilegt Maggi minn. Fændi Magga hotninu og Maggi setta fyrir pappa. Hvað heldur þú? Beint til himna. Eitt fyrir föðurlandið. Heldur glæsilegt hjá Magga, ekkert um að nett. Hann átti alveg 100% heiðurinn sem körur frá aðtilu, stál boltanum að hann gafst ekki upp. Vel gert hjá hann að spotta upp beint í hotninu, Jaka fann hann. Reyna hann að opna nærvíkingar, 10 sekúndar skóklökunnu, Hössi selur sig. Beint í þristir reyna að bæta upp, gengur ekki. Vel gert hjá Jaka. Filip ekki alveg að ná að skjóta sig í gangi hérna. Hössi sjá Magga, opinn býður hérna. Jaka. Þeir fyrir út gamla góða hérna Dean Williams kerfið. Þetta var easy. Þarna veðja Njarðvíkingar bara á því að reyna að ná Hössa í doppeltímið. Selja sig sem gefur Okeke færið að rúlla sterta körfunni. Hössi bara svo reyndur, hann er búinn að sjá þetta allt áður, hann getur alltaf fundið sendinguna þarna. Þetta er ekki alls fyrsta róti og Benna líst ekkert á þetta og hann og Dóri hendi létt leiklépp. Staðan skyndilega orðin 10 stig. Stigastu menn hérna, Keflavíkur megin, Dóm með 14, Halldór Garðar með 9, 4 villur. Síðan eru hérna nokkrir, Igor með 8, síðan er Ayala, Hörður og Valur með 7 stig. Hinum megin er Lisandro með 14, Dedrick Basíl 15 stig og Mario Matasovic 9, aðrir minna. Eins og ég var að tala um að þetta er mikil bræðrasveit hérna, Jan náttúrulega bróðir Magic. Við erum með bróðarna Skitta Pálsson á bekknum, við erum með bróðarna Snjóls á bekknum. Þannig að hann kom ekki að tómu kofunum. En þú sér það eftir að við skiptum Halldór inn á sem að þeir eru tilbúinir að gefa skoti frekar og Maggi kemur inn sem er með hærri prósentu fyrir utan þriggjastellina. Það gefur þá færi í teiknum tilbaka. Fyrst er alltaf að taka sénsinn á þegar Halldór Garðar var inn á og lokaði teiknum betur. Og vel gert hjá Keflavíkurliðinu að lesa það. Sjá hvernig Njarðvíkingar alltaf bregðast við þessu hérna.
Já. 10 stiga munur. Nóg eftir þessu leik. Logi Gunnarsson tjekka sig inn í leikinn. Síungi, Keflavík pressa fullan völl. Valur Orri komin inn á fyrir Ígor. Sjáum að Maggi er á Basíl, sjá hvernig fljótur á slætinu, frábær vörn. Maggi flottur hérna, Hössi mætir á Ott. Ott er hann að finna ykkur frían og Keki mætir hérna. Góð sending, vel gert af Mario. Vel gert hjá Hauki, losaði sig hérna með Magga, fór baktor, fekk sendinguna. Og Haukur skilaði þessu beint á stóra mannin í tegnum. Vel gert, vel leist. Mario hérna kom með 11 stig. Galopnast allt hérna, Logi mætir í coverið. Þessi Jakka býður sig hérna og Keki fyrir niður og Hauk. Og þessi tekur það ekki og hann þarf að bakka niður. Hann er svolítið farið að púlla fyrir utan núna. Svolítið hyrður sóknarleikurinn í þessari sókn. Þurfum að fá hann aðeins dýpra. En 69-61 hérna, 3 mínútur eftir að þriðja leikluta. Mario. Keflavík í 3-2, það er í maður, ég sé það ekki alveg hérna, er í maður. Já, Otti fyrir í hotnið þarna, galopinn. Haukur tekur það sjálfur. Við höfum að hýra þetta frákast þetta strókar. Góð barátta í Njarðvík, en og Keki ekki sátt með þetta. Það er ekki að sjá að æfingarleik sé að ræða. Það er einhvern veginn miklu meira undir einhvern veginn, svona andlega fyrir bæði lið. Við hittum einmitt einn okkar bestu svonum hérna rétt á hann, Agga í Njarðvík. Aggi Pó. Og allir sammála það. Og það geggjaði sig að hann var að tala hjá yngri krökkunum í Njarðvík, saman ungu krakkan í Keflavík. Allir eru peppar að mæta og líka óum beðið bara komið trommur og bara stemningu. Bara í æfingamóti, það er frábært. Það er bara fáraleg stemning fyrir sísónin einhvern veginn og maður skynjar það bara. Maður skynjar það á andrúmsloftinu í kringum yngaflokkana. Og eins og við sáum hérna í Keflavík Njarðvík hjá stelpunum í daginn. Það var úrslitakeppni stemning. Ótrúlegur andi í húsinu. Þannig viljum við bara leggja línur bara strax, svona viljum við hafa þetta í vetur. 69-61, 2:40 eftir að þriðja leikluta þegar Keflvíkingar hefja sókn. Valur kemur hérna, Haukur á hann. 12 sekundar að skóklukkunni, hvernig er Valur ekki að púla upp? Og Keki finnur 5 sekundar á klukku. Það farið unningin, vel gert. Reppa múf. Ég veit sóknarleikurinn í Keflavík núna verður orðin mjög styrður. Já. Einhvern veginn er svolítið að stoppa á Keki einhvern veginn. Boltinn er að hreyfast lítið á milli kanta. Við erum í háum pikkum hérna upp á toppi. Við erum ekki að ná að hreyfa vörnina nægilega til þess að búa til göt til að ráðast inn í. Akkurat. Og það er spurning hvað hérna gerir. Arnór Svinsson kemur inn á fyrir Hörð Axel. Það er gaman að sjá hvað ekki Hörður Svinsson, herra Haust, þó að sé Haust, en Arnór Svinsson gerir í vetur. Og Keki er ná 3 villum, það er að passa sig. Haukur, Logi, Haukur, Arnór Hauki brýtur af sér. Svolítið að flauta núna. Og Njarðvíkingar í skotrétti. Þriðja villan Nóra, það er svolítið verið að detta inn villin hjá okkur núna hérna í seinni hálfleik. Svo mikilvægt á þessum tímapunkti þegar heilt lið komið í skotrétt að vera ekki að rjóta ódýrt. Algjörlega. Ódýr víti, ódýr stig. Haukur snerir haki í körfuna þegar brotið kom. Algjör óþarf að gefa honum þessa villu. Haukur smellir báðum. Þetta er leikur áfram. Jakka kemur Maggi hérna. Valur hvað ætlaði að gera og Keki komið langt út hérna. Fer inn síðan inn fyrir. 10 sekundar á klukku. Þeir hirða boltan. Eða hvað? Nei, tekur þetta ásendómarinn. Keflavíkur bolti. 8 sekundar á skóklukku. Þetta var fína ákvörðun hjá Arnór að dræfa en Keki hefði þurft að hreyfa sig yfir á veikuhliðina til þess að opna þetta dræf fyrir hann betur. Hann er greinilega ekki 100% ennþá, það kemur. Langt síðan hann spilaði alvöru leik og leiki. Valur, góð flótir hérna, gengur ekki og Keki mætir. Ég verð ekki að flauta þetta, drastlmaður. Áfram með þetta, rándýr 4. villa. 50-50 bolti, menn að fara átt í sóknarfrákasti. Bara áfram gakk myndi ég segja. Engin hagnaðar í rauninni, þarna Njarðvíkingar komnið með frákastið og skrítin villa að mínum mati. Og Hjalti fær tækni villu. Ásáttur með þetta. Eðlilega, mögulega. Greinilega engin haustbræður á dómarunum, þeir eru alveg ófeimnir við að nota flautuna. Já, engin stífla þar. Teygja vel á liðum til að smella í tér.
Haukur getur minkað þetta enn frekar. Akkurat, gerir það. Keflingar hérna konur í talsum villubandra. Halldór komið 4 og Kekki 4, Nóri 3 og Milka 3. Njarðvík núna 5-0 rönni og eiga víti inni. Geta minkað þetta í 4 stig. Mario yfirleitt solid þarna. Smellir þessu komin í 12 stig á Mario. Dom býðs undra að koma aftur inn á. Mario Masatovic, ættleiti sonur Njarðvíkur. Tryggur klúbnum, góður félagsmaður. Já, toppdrengur. Setur bæði niður, öruggi uppmálað og Dom kemur fyrir Okeke, skipti sem mögulega mátt koma aðeins fyrr. Mögulega, en passa villunni á Dom sömuleiðis og bensínið. En 3 stiga munur og mikilvægur tæpa 2 mínútur hérna fyrir 4 leikluta. Jaka, Valur, Steve Örton loga þarna. Logi alltaf öflugur á vanda, erfitt þarna á Val. 6 sekundur. Þannig að klára þetta, erfið snúningur hérna, góð vörn hjá Njarðvík og þeir fá frákastið. Njarðvíkingar alls að taka yfir hérna. Enn og aftur sóknarleikurinn bara mjög styrður hjá Keflavík. Við erum ekki að ná að hreyfa Njarðvíkurvörnina þannig að við náum að búa til göt til að ráðast inn í. Og að mínum mati þarf boltinn að hreyfast aðeins betur til þess að fá smá færslu á vörnina. Kemur Oddur. Ræfi Oddi, gríðarlega vel gert. Virðist meiða sig hérna í kjölfarið. Þetta vonum að þetta sé ekki alvarlegt. Oddur Kristjánsson. Það sjá, jú, hann skræði þetta af sér, það ekki. Að koma aftur eftir 4 ára bann að ég minnir. Fór hérna fólk í stúkunni. Já. Það væri ömurlegt að sjá okkur meiðast í byrjun, við viljum alls ekki sjá það. Oddi er búinn að spila mjög vel á undirbúningstímabilinu og ef að Dominíkas Milka er á í svona hefndarsísoni þá held ég Oddur Kristjánsson sem svo sannarlega í redemption. Já, hann sýtti það hann í fyrsta leik. Vonum að þetta sé ekki alvarlegt. Og inn á kemur Elías. Já, þetta er bróðskipta Páls, Elías Pálsson. Elías Pálsson. Ágætis genamengi. Já, heldur betur maður. En Oddur hérna töltur á bekkin og vonandi verið í lagi með hann. Rappi fyrir og sér hann hérna með hann. En Dom með boltan, Jaka 1 mínúti eftir hérna 4 leikluta. Keflingar þurfa að fara að taka smá comeback á þetta hérna. Bara svolítið styrt hérna og enn halda þær áfram. Ekki brjóta Dom. Að láta vera bara... Njarðvíkingar komast yfir. Við erum að gefa Njarðvíkurvörninni það eins og ég er að tala um að það sé... Við erum að tala um að Keflavík er svolítið slög. Við erum að gefa Njarðvíkurvörninni það. Hún er bara mjög góð. Já, þeir eru búin að finna svolítið grúfi núna. Jaka á línunni. Vel gert. Við erum að fara að fá punta á töflu. End one. Það verður flott að fá þetta með vel gert að strákunum. Önnu villan að Mario hérna. Fínt að fá skot frá Jaka. Hann hefur ekki haft svo mikið frammi við í sókninni síðan að seinni hálfleikur byrjaði. Við erum að gera taka eitt. Já, við erum að fá meira frá Jaka. Hann á nóinni. Það er fátt Sigurður Friðrik sem pirrar mig í lífinu en þegar menn klúra vítum. Það er mjög pirrandi. Jaka á svolítið að missa af línunni í síðasta leik. Það er engin í þér. Það er engin ástæða fyrir því að vera eitthvað að klikka þegar það er engin í þér. Þannig að bara smetla þessu. Gerir það. Vel gert þetta. 70-70. Hörku mínútur hérna framöndan. Vasil alla leið, missar hérna, halda boltanum, Logi, Haukur beintur, stenningstristur, stuttur, gott frákast, fá meitt skotina. Keflavík getur átt síðasta skotið. Það er sterkt að fá hérna góða körfu núna, góða sók. Reiknum með að Valur býði núna, þannig að það eru cirka 11-12 sekundur á klukkunni, áður að eitthvað verður sett í gang. Dóm hérna kemur upp, strákunni fórið í hornið, Valur, þar alla leið. Vel gert hjá Valóra. Já, það vill á gólunu, eða hvað. Virkilega vel gert, núna vilja Keflvíkingar fá 2 stig, hann sló í spjaldið og mér sýnist þeir alltaf að gefa það samkvæmt reglubókinni. Ef að maður slær í spjaldið þá er það goaltending. Jó, hann gerir merkið það sýnist mér. Ekki? Eða hvað? Fyrir maður hringi Simma. Hringi Vinn. Fá Vinn. Já, þetta er Karagóð. Allt rétt. Karagóð, flott, vel aggressífur Valur hérna á dræfinu. Notaði pikki rosalega vel. Þeir voru hræddi við skiptin, þeir voru hræddi við að fá Milka inn á rúllinu. Valur hérna getur komið. Valur nýtti sig það vel. Valur örgi uppmálað.
fá gott stopp hérna, bæði lið bónus. Basíl Brunar, galopið hérna, þetta var klaufalegt. Það geta fengið auðvelda körfu þarna. Keflingar heppnir þarna. Já, það fengið auðveld sniðskot. En dustum þetta á okkur og 3 stiga munur hérna. Siddi, ég ætla að bregða mér og fá mér hérna pullu. Það er svoleiðis. Þú tekur þetta hérna, kemur þetta smá. Ekki málið. 73-70, úrslitaleikur Pétursmótsins. Keflingar leiða þar sem að Dominika Smilka er stigaðistur heimamanna 15 stig, 3 villur, honum næstur Valur Orri 10 stig og Halldór Gunnar Helmansson 9 í annars flottri stigadreifingu heimamanna. Hjá Njarðvík eru það Dedrick Basíl og Mario Masatovic sem að leiða línuna með 15 stig og Lisandro með 14. Momentumið aðeins verið að sveiflast Njarðvíkum megin. Síðustu 5 mínúturnar í þriðja leikluta líta betur út varnarlega. En við höfum von á hörkuleik hérna síðasta leiklutan. Þetta er góðu fyrirbóði fyrir sísonið sem framundan byrjar í október. Og dýri gengur laust í hátalurunum, ekki það leiðilegt á laugardegi. Rio Trio. Hörður Axel, Ígor og Ólafur koma inn í line-upið fyrir Arnór, Magga og Jaka. Og hefst þá 4. leikluti. Hörður Axel á Filip, Valur á Loga. Mjög vel lokað þarna hjá Herði. Þetta flott boltareyðing, verður að taka þetta skot, auðvitað. Flott boltareyðing í Keflavík í transition. Meira svona takk, meira svona. 6 stiga leikur, Njörgingar, Loga Gunnarsson. Frábær vörn hjá Herði, heldur honum vel fyrir framan sig. 8 sekúndar skóklunni þegar Mario fer á Ólaf. Nær að snúa hann af sér og fiska villuna. Klaufalegt hjá Óla en frábær fótavenni hjá Mario á sama skapi. En mögulega það er náttúrulega leið honum að dræfa hérna bara baseline og búast við hjálpinni. Fyrsta hillan á Óla. Pullunar búnar. Það var bara að reyðist þetta. Það var alveg skellur. Eins og heita lumur. Heldur betur. En Keflingar koma hér í varnarleiknum, leiða með 6 stigum. Óli mættir hérna. Þekkir eitthvað til hans úr yngri flokkunum? Óli átti frábært síðan með Fjölni í fyrra. Já. Var einn af þeirra bestu með hann, var líka fyrirliði hjá Fjölni. Þessi stóran fyrir, setur hann hérna. Annan þristi sín í röð. Vel gert þessi minn. 6-0 fyrir Herði Axel í 4. leikluta og Njarðvíkingar taka leikhlé. Svona vil ég fá svar, nákvæmlega þetta. Og nú sjáum við að allir konur á töflu og Keflavík nema Frosti. 2 þristar úr transition í byrjun 4. leikluta. Transition leikurinn var eitthvað sem var ekki hátt skrifaður í fyrra hjá Keflavík og eitthvað sem er sóknarmerki. Það hefur verið okkar aðalsmerki svona í gegnum tíðina. Hraður sóknarleikur. Gamli Keflavíkurboltinn bara. Algjörlega. Og eins og ég var að tala mér finnst svona, sem að taka svona hjaltaboltan basically og nýja og gamla Kef og svona best of both worlds. Það held ég væri besta blandan hjá okkur. Algjörlega. Og við getum hent í nokkur sexy line-up, erum virkir og eins og segir, menn að finna sig hérna og kekja svona þegar hann smellur aftur í taktinn. En við höfum fullt af leikmönnum, eins og Ís og Rönni á Njarðvík áðan, þá sátu Erik og hérna Ígor bara rólegir. Við eiga svona bit á bekknum sko. Tjóðlega gott lag maður. Fannst þið þessu? Back in the day, Myllubakka. Það er bara klassík. Opið hús, allir að mættir. Hver er að DJ-a, spyr ég, er þetta bókan í partí? Seldur. DJ Óli Örvar mögulega eða Yngvi Hákonar. En fín byrjun hérna 4. leikluti á Keflingum. Það eru fjölmargir að horfa á okkur á Keflavík TV víðsvegar heiminn.
Við erum með þetta í beinni útsendingu og frýrri útsendingu til minningar út til heiðus okkar bestamanns, Péturs. Það byrði að DJ-an upp á slökku á tónlistinni, þetta kemur það, ljómandi. Keflingar halda áfram að setja háa pressunreiningar, leysa þetta vel og flott boltareng í hornið. Það er Elías frábær varnarleikur hjá Milka, fær ekki runninginn en frábær sendingur Elíasi á samanskapi. Vel gert hjá Elíasi, ungur og efnilegur og bara keyrir á dóm. Og Lissandro klára þetta vel. Hössi hérna, það halda upptöknu hætti og Ígor, Monni, hvað heldur þú sjá þetta? Þessi gæi, ég er hrikalega hrifinn á hann. Frábær spot-up shooter, Ígor Maric spilaði með IR, skilaði bara fínni vinnu þar. Já, virðist bara smelt passa og hann er svona í fyrstu sín rosa áþekku Dóra í andliti á gólfi, finnst þér ekki? Jú. Haldakara. Þessi gæi, mér finnst það svolítið öskar bara Keflavík, ég held að það sé virkilega gott Haldakara fyrir lengra að komna. Já, akkurat. En Keflavík hérna að svara vel, konni í 10 stofa fórskjöldum. Það verður að taka mynd á okkur. Já, þurfum að stilla okkur upp hérna við Víkurfréttir, sællvinnur, ljómandi. Njarðvíkingar taka henni boltan. Sællvinnur. Keflingar koma hérna og reyna að mæta Njarðvík. Njarðvíkingar alls búin að slegna svona tímabind út af laginu. En hafa 7 sekúndur til að svara. Logi full stífur þarna, full langur. Sjálfsíður er ból hérna hjá Loga. Já, vissulega. Sjálfsíður en fyrir okkur Keflinga velsíður. Já. Virkilega og Hössi Dón setur skrinni Hössi beint upp, hann er heitur gengur ekki þarna, en takt þetta skot alltaf, en Keflavík fer á honum, nei Ekki spurning, nýbúinn að setja þrist las skrínið mjög vel hvernig þeir fóru undir og fekk opið skot. Erik Ayala kemur inn á, Erik kom með 7 stig, Valur fyrir út af, Valur kom með 10 púnta. Valur bara búinn að skila flotti mínútum það sem ég séð að leiknum. Já, hann var smá strögglan í varnarleiknum fyrir áleik, örlítið á tímabundið, fljótur að laga það. En Njarðvíkingar koma hér. Nú eru Njarðvíkingarnir Logi að leysa þetta full nei, aftur. Full fastur og aftur, elsku kallinn. Hössi. Hörður Axel hérna, Filip er á honum, finnur Dóm situr hann uppi. Gengur ekki í ágætispælingarna. En high percentage skot fyrir Dóm. Já, yfirleitt. En Njarðvíkingar koma hér 10 stöða munur. Nóg eftir þessu leik, beint í þristinn. Það var bara full opið. Já, Filip kominn í 8 stig. Lítil pressa á boltamannin hérna. Töluðu ekki nógu vel saman á þessu skiptum og þeir refsa. Dóm hérna kemur út, Erik Ayala galopinn. Gengur ekki, enginn í frákastinu. Ég verð til að sjá Erik bara gera meira að dræfa. Takk gegnumbrotinn. Full ákvæðir þarna. Elías að koma inn með stífa mínútur, stansi mjög vel hérna strax í byrjun. Við sjáum alveg svipinn hvaðan hann kemur, langar leiðir. Okeke kemur inn á 4. villunni. Spurning hvort að hann á að halda sér á gólfinu. Okeke komið alls með 6 stig, það séð betra. Það hefur verið flott í hann að verja þetta. Vel gert hjá Lissandro hérna, hátt pikk hérna og hann auðvitað gera hann eina í viti í stöðunni að ráðast á Okeke og voru mjög opnir hérna í sóknarfrákastinu. Það er ekki að fá svona fyrstu vill í leiklutunum, Keflavík konum með 3 og menn reyna að smella nokkurnum villum á borðið. Þetta í gamla góða bónusinn. Keflingar að ráða illa við hraðan í Akverasveitinni hjá Njarðvík. Já. En Ígor finnur Erik. Kemur hann að hvað ætlar Erik að gera, hann er krafti. Þannig að fara alla leið, nei, fer út, Hössi, fær skotið, tekur það í smettið. Þriðji þristurinn í herði í þessum leikluta. Hössi að stíga vel upp, komin í 16 stig, orðin hér stigahestur inn á vellinum, fyrir utan Lissandro sem er komið 18. Og Njarðvíkingar koma hér 6 mínútur eftir þessu leik. Vel gert þarna. Frábær hreyfing hjá Mario þarna. Mario segur að tróða þessu bara, að stöffa þessu, ekkert að stressa okkur leið upp þetta. 1 á 1 og Okeke. Þetta er klunnalett þarna. 10 klukku Okeke, vel gert. Óli, pottu með það drengur. Glæsilegt. Ég var að klappa þessu. Óli ískaldur, smellir þessu niður, Okeke þarna. Frábærlega gert hjá Okeke þarna. Sér völlum vel. Shaky sending þarna. Logi, Mario aftur.
gengur ekki, en sterkir, er þeir eru grimmur. sterkir að klára hérna. Hann er grimmur að fara á eftir sóknarfrákastinu en Ja, það er Hjalti ekki enginn á- að stíga hann út, það er enginn að setja líkama á hann strák. Hjalti hérna að bekknum ekki ánað með þetta. Við fá betri frákasta kemur hérna, villan afklárt. Það sást langa leiðir. Vel sótt villa þarna hjá Eirík Ægala. Hann bara bauð hann bara strax, Já. bara viku áður sem í. Margir hefðu ákveðið að láta vaða þarna, ég var svolítið ánægður með þetta. Hann var engu jafnvægi þannig að hann kemur út í klósettið og ræðist á öxlina á honum, vel gert. Á samanskapi fín villa hjá Njarðvík. Já. Basíl kemur aftur inn á Haukur Helgi. Tveir magnaði leikmenn. Kemur Ígor hérna, Haukur er á honum. Ígor fer alla leið bara. Já, hvað heldur þú? Bullandi trafík. Þeir lítið fyrir þessu. Ígor komir hérna með 13 stig. Óli Mario er að reyna að fara þarna á Óla niðri. Þrír mættir hérna, vel gert, góð vörn. Þetta er að tala um. Og hvað ætla að gera? Ekki missa hann þarna, vel gert í Ókegge. Strákunum lokuðu vel hérna Mario. Mátti ekki við marknum. 9 stiga munur hérna. Dom Bísundur að koma aftur inn á. Gerð kefningar, 7 sekundar klukku. Óli, Hössi að taka sér skotið. Það vil að fá vill þarna, vel gert. Tækur að skrefnu, vel gert í Óla þarna, lesa þetta vel. Klaufalegt í nærringum, Já. Ígor að vinna hann. Illa gert í báðum, sóknarlega. Ígor vel gert af sterkur. Klára þetta glæsilega. Keflingin aðeins að finna töttu aftur. Ígor að spila hérna frábælega. Sem myndur. Boltinn út á Haukalga. Láta hann rúla vel hérna með fá skrínið. Færða hér. Fer alltaf leið og ekki eldur hann. Basíl galopin í hotninu. Ígor alveg týndur hann í varnarheinnum. Hotnið hérna er ekki alveg að gefa Eiríkum myndafæri. Svolítið að missa hann. Já, ekki hafa 8 sekundir hérna Basíl. Strákanir mæta. Full auðvelt. Vel gert hjá Basíl hérna. Frábær reyfing, risa jumpstop hann inn í teginn. Rosaleg fótavinna. Virkilega flottur leikmaður. Dedrik Basíl. Komin henni 17 stig. Keflingar með 3:30 á klukkunni. Eirík Ægala fer alla leið, kemur með pólska snúninginn. Alltaf þetta í ennvon, en þetta munum sjá mikið af í vetur. Hann er shifty. Hann er það nefnilega. Það er svona nettur, ungur Ölli í honum stundum. Þú skoðum hérna. Þegar Ölli var að koma upp, þegar Ölli var í ruglinu, þá var svona þessi move svona. Og það er alltaf gott að minnast Ölla, okkar bestamann, sendur bestu kveðja til hans. Hann er alltaf mikil smitinn fyrir Keflavíkinni. Ekki spurning. Þetta er gamalt skólafélagi, yndislegur drengur. En Eirík fer hérna á línuna. 9 stiga munur, 3:25 eftir. Þetta fer að verða frekar knappt hjá Njarðvík. Já. Spurning hvernig Þetta var Keflavík nú lakar ekki, þessu. ekki fallegt vítið hana Eirík, hann Nei. veit upp þessu hann smellir setna án Eva. Magic, Bísundur að koma inn á. Eirík náttúrulega bara eiginlega nýkominn til landsins. Hann á eftir að gela sig saman við liðsfélaga sína enda betur. og- vel gert á Dóm hann, sterkt frákast, vinnum tíma. Fyrir mót. Þarna Hössi 10 sekúndur á klukkunni. Þetta er stór mikilvæg sókn hérna hjá okkur, það var gott að fá góða kurvu. Dóm fyrir niður, smá leysi í Boston hann. Það er eitthvað húk hérna. Það mátti reyna. Skil ekki alveg hvað Jaka var að gera Nei. í teiknum hérna þegar Milka kom með hann á lóðpost. Ég hefði viljað sjá hann gefa hann bara plássið. Akkurat. Njarðvíkingar hafa hérna 3 mínútur til að minnka þetta frekar og komast yfir. Basíl kemur Eirík Ægala til varnar. Magic ekki farið mikið fyrir Magic í stigskorinni hingað til, komin á 4 stig. Njarðvíkingar hér púla upp. Þetta er stutt, vel stutt. Haukur hérna eitthvað að brjóstast í þessu. Það er 50 eftir. Hvernig fyrst er line-upið á báðum liðið núna City? Eitthvað sem þetta breyta? Sáttu með þetta? Já, hann er búinn að vera að rúlla liðinu Keflavíkur megin bara mjög svona ítrykkað. Það er flesti spila nema, ég held allir að spila nema Frosti. Já. Ég held að menn séu bara nota hennar leik svona til æfinga, bara sjá hverju tjela saman og láta menn spila með öllum einhvern veginn. Hérna, erfitt að dæma rosalegt Þetta er rosalegir stúlingar hérna. En rosalegt ballkontról hérna á honum í Hann var smá svakalega góður beint í stóra þrist hérna. Rétt missir hann. Þessi hefur verið sterkur fyrir Njarðvíkingana. smá örvænting núna komin í Njarðvík. Þeir verða eiginlega að fara að setja stig á töfluna. Já,
Ayala ætlar að taka yfir leikinn, Stemnings. stuttur hann til hliðar, Dom sterkur. 1-2 í frákastinu og samt einhvern veginn alltaf í besta sénsinum til að taka svona frákastinu. Fínt hustle play þarna. Gæti trúað því að Sér Ott hérna, hann bara sestur niður og passar upp á hnýja á sér. Já, Hann sé allt í góð með kappan. þið hissa ef hann kemur aftur inn á. Til enga líkur því, en Njarðvíkingar þurfa hér að fá stig á töfluna og það sem fyrst. Það var 2 mínútur til þess, Magic. Ígor hérna. Basíl ætlar að dræfa, finna einhvern opinn hérna og Magic þarf að setja þennan, gerir það. Heldur smá von í þessu. 2 mínútur eftir, 8 stig. Karvei og Keflavík hérna, myndi fara langleiðina með þetta. Þarna Ígor galopinn undir körfunni. Nei, voru að klára þetta. Vel fundið að haussa, Jakka, já. Skynsamlegt. 10 sekundir hérna. Galopinn, sterkur Jakka, voru sterkur hérna. Já, lélt að fá ekki körfi á Keflavík, en Jörgen hins vegar vel gert að loka. Smá rýts þarna. Nei, klaufalegt en Jörgen, það er smá despo henni í gangi. Það verður að setja hann aftur núna hérna. Stert frákast hérna. Þessi hefur verið stór. 1-1. Þetta er rauðningur sennilega, já, þetta er hárið rétt held ég. Hann tekur hann á kassan. Ég er sammála þessum dómi, kalt mat. Það var lötur hægt þarna, Eurosteppa dettinn, en vel fiskað hjá Filip. Heldur þessu lífi, lífi í leiknum. Keflingar hafa náð að vinna vel með villunum sem voru konir í villuvandræðunum. Náðu aðeins að herða tökinn, en Njarðvíkingar hérna hafa lítinn tíma til þess að vinna sér meir inn í þetta. En mínúta í körfubolta er svo sem ágætis tími. Þessi þarf að fara niður hérna, Risa, Tristur og Mario. Gerir það ekkert nema net. Setur þetta í semileik. Keflavík doppeltíma þarna, Basíl er gamla á það og Mario nýtir sér það fer beint upp á toppinn. Risa sóknina hjá Keflavík. 5 stiga munur. Semi sláttur hérna, ekki dæmt og það áfram með þetta bara. Ayala er ekkert svolítið að taka yfir núna. Bara að finna eitthvað, finnur Dóm eða fer alla leið. Fara eitt vonið þarna, nei, Óttari. Hann er segur, hann er helviti segur. Óhrættur við að fara í þröng færi. Sem verður skemmtilegur. Basíl kemur, Haukur býður hann á kantinum, Basíl tekur það, setur það. Tekur það, metur það, nei, hvernig er þetta? Metur það, tekur það, setur það. Akkurat. 4 stiga munur, hálf mínútu eftir, Njarðvík þarf að taka sénsa. Hjalti lætur leikinn bara ganga. Þessi stóri dómur, Njarðvík fær boltann. Það er ekkert var til að skoða 1-1 hér. 25 sekundur, 4 stiga munur. Það hefur vel svo alltaf kannski hendi leiklið þarna fyrir þessa sókn. Takk eitthvað gott play þarna, en Njarðvíkingar hafa núna séns. Minnkar þetta niður í mögulega 1 stig. Það er sennilega Basíl sem á að taka þetta skot. Hörður eldur hann þarna, Dóm mætir. Vel gert hjá Dominika Smilka. Fyrsta clean varðarskot leiksins mögulega. Já, þetta var verst geymda leyndarmál í húsinu að Basíl var að fara að ráðast á körfuna. Já, það er leiklið. Sjá núna, Benni teiknar sennilega upp snögt skot. Benni hókina reynslu, nót til í vopnabúrinu þar. Steppi hefur bröst sína hér. Það var svona í Karugum Steppa Hilmas á Spáni, mástu, það var geggjað. Var ég þar? Nei, þú veist ekki þar, ég hef með Björnsar. Já. Og hann bara, já, ég fer alltaf með konunni regla út bara í Karugi og svona bara, hann er ekki að posta sér eitthvað svona. Hversu þreytt er að koma á eftir Steppa Hilmas í Karugi? Það var erfitt, sko. Já. Ég var að húska fyrir Spánina hvaða legend var að syngja þarna, sko. Það er engin óska staða. Alls ekki. Veistu hvað hann tók? Já, hann tók nokkuð lög. Já, á þetta á símanum ennþá, sko. Og hérna, síðan eittuðu öllu kvöldinni bara með honum og konunas, bara góðu trúnu og spjalli bara. Steppi líka mikill fótboltaáhugamaður, mikill valsari. Já. Toppdrengur, Anna Konas. Hann samti valslæði til dæmis. Akkurat. Hvað finnst þér nýja KR-editið á KR-læginu? Eða svona, ég skýta af svo til loftið. Búinn að heyra það? Já, ég er búinn að heyra það. Ég er nefnilega mikill fan af upprunalega KR. Það er náttúrulega eitt af því besta, sko. Kemur mér þvílít í gang, sko. Með eiga það, þetta er grjótart lag. En mér fannst engin ástæða til að vera eitthvað betur en bæta það sem er gott, sko. Við Káringar sama skapa eftir einhverjum tækifæri núna og óskætti því að einhver höfðinginn að núti fara að semja Keflavíkurlag, eitthvað algjöran banger. Löngu kominn tíma á það. Manstu eftir Rattisnu sem strákunni gerði? Okkar sveitaði með Nick Bratton það var dætt eitthvað svoleiðis. En Njarðvíkingar koma inn í sókn, sjá hvað Benni kokka upp fyrir þá. 15 sekundur eftir hér, 15,7 nákvæmlega. 4 stiga munur. Sjáum það þeir eru með
5 skittur inn á. Já. Haukur fær hann. Jaka stífur Basil kemur af skrýni, Basil fær tekur að taka erfitt skot. Í grillin á honum. Hann var í grillin á honum. Hjalti tekur tíma. Ég efast að hann hafi nokkuð tíma séð körfuna. Ég held hann ekki sem sé ljósin í húsinu. Þetta var ekkert nema nælon sko. Njarðvíkingar að setja stóra þrista hérna. Erfitt skot. Setja þetta var að gera eitthvað, til í framara. Ég alltaf til í framara. Let's go. Til í það, meiri spílatími fyrir strókana. Eftir hann 8-4 sigur daginn ég alltaf til í framara. Já, grís. Það var ríklega svar. Þá minna smá tekno í búði Ingo Hákonar. Þetta var einn erfiður þristur en þess vegna er með Basil aftur annað ár. Þetta er frábær leikmaður og hann alveg búinn að sanna sig. Hann pinningana virði. Já, og hann hikar ekki. Hann maður stóru skútana og stóru leikina. Það bara bangin tekno. Það bara Love Guru. Allarleið frá Njarðvík, labband á tánum. Ekki Love Guru það? Ég verð bara þyrstur. 1, 2, Dalvík. Og við erum hérna með spámann á netinu. Björn Einarsson að spá 99-97. Loka tölur, segir hann. Já. Steindi mættur á svæðið. En það var fyrir 20 mínútur síðan sko. Já. Ég var að sjá þetta núna, þannig að ég spurði hvort að Bjössi senda á mig uppfærðar lokatölur. Sjáum til. En hérna er risasókn, sennilega einn stærsta sókn leiksins. Hvað kokku upp hérna? Það er bara fljótir að brjóta. Far í bónusinn við brotið. Spurning hvort að Keflavík ná eitthvað að hreyfa. Snúsuvittum, hann á. Ígor. Þeir brjóta. Magic, já, fara villuna. Ná samt að naga niður 3 sekúndur á klukkunni. Ígor fyrir að línuna, ætti að vera nokkuð skotildu þar. Ígor með 2 stór víti hér, komið sér aftur í 3 stig. En Njarðvík fær allavega séns til þess að jafna eða jafnvel vinna leikinn. Setur það og smetla næsta. Spurning hvort hann hittir, hvort að Keflvíkingar fari í villuna og sendi það á línuna strax. Sko Óli að koma hérna inn á, sé ég. Sjáum hvað ég ætla að gera. Byrjum að fá körfuna, gerir það. Setur bæði, spurning hvort þið brjóta. Já, skiptir minna. Spurning hvort þið brjóta eða leyfum þeim að fara í skotið. Dóm fyrir út af, Óli kemur inn á. Þannig segir okkur að skynsamlegast væri núna að senda á beint á vítalínuna. Manstu, sætla minningar gegn Káir eða þannig. Gera það ekki. Basil aftur. Þeir brutu á honum, dæmdi ekkert. Og leiktíminn rennur. Akkur dæmdi ekki villu. Njarðvíkingar ekki sáttir hana. Keflavíkur sigur. Ég held að Njarðvíkingar hafi nú sitt hvað fyrir sér þarna. Mér fannst með þess að Hössi næstu verið að byggja upp með það. En það breytir því ekki að þetta hefðu alltaf orðið 2 skot. Við reyndum basically að brjóta. En frábær leikur sem fengum hérna. 98-95 lokatölur. Keflingum vil. Margir sem komu hér við sögu Keflavíkur megin, okkar stigastu menn. Nú koma allir Keflingar standandi henni fram á nokkur fílúða. Hörður Axel stigastur hérna með 16. Ígor öflugur, mjög öflugur með 15 og Dom með 15. Erik Ayala kom hana með 11, Valur orðið 10, aðri minna. Njarðvík var þetta 3 manna teimi sem sá stigáskoruna að Dedrick Basil með 23 stig, Mario Matasovic 20 og Lisandro með 20 stig. 6 menn sem skora, 7 menn sem skora fyrir Njarðvíkinga, 10-11 fyrir Keflinga. Jó minn, Bóri, gaman að vera með þér. Já, takk svo mjög skellum, gott að sjá þig. Og vonandi bara sjáum meira til þín, heyrum meira að þér. Ekki spurning. Í vetur. Það kemur hérna nett velunafending. Sjáum formanninn, kónginn sjálfan, Blue kónginn, Magga Þorsteins, mættan niður á golf. Og ætlum að sjá hérna velunafendinguna. En flottur leikur sem við fengum hérna. Lokum þessu mótið með stæl. Péturs mótið góða. Þökkum öllum sem mættu í húsið, öllum sem horfðu, kærlega fyrir. Þökkum leikmönnum, gaman að sjá ákveðna frumsýningu á mönnum. Menn verðast koma bara þokkalega undan sumri. En gefum hérna Magga orðið eftir smá. Maggi P, sonur Péturs á gólunum við Magga Þorsteins. Maggi P setti með einn fallegan þristir í pappa sinn hérna í horninu. Men eflaust sótti með þetta, góð æfing fyrir alla. Hvað sem að menn unnuð að töpu. Gott að fá mínútur í líkamann. Kæri gestir, við þökkum Njarðvík kærlega fyrir Gefum Magga orðið. Góð fyrirheitur í veturinn. Hér eru með mér
Maggi og Tara Pétursbörn og móðir þeirra. Þau ætla að sjá afhenda verðlaunin og við byrjum á Njarðvík. Annarsæti, takk fyrir. Njarðvíkingar fá hér silfrið. Silfrið gott, silfrið gullið betra. Sömuleiðis þökkum við Haukum og Grindavíkur að taka þátt í þessu með okkur. En með að þeirra afhenda silfurverðlaun má geta þess að safnaðist í kringum 400.000 sem fjölskyldan minn leggja til í eitt gott málefni eftir helgina. Gefum því gott klapp. Gott að heyra 400.000 í sjóði góða. Það er allir sem að lögðu hönd á plóg. Keflavík fá hérna medalíur smá og nettan byggar, Pétursbyggarinn. En Keflavík lofar virkilega góður, myndi ég segja. Það er spennandi vetur og ég býst við að bæði okkar lið karl og kvenna fari langt í vetur. Og við höfum svona á leikmennum sem ég hef talað við hingað til og svona stuðningsmönnum. Það er ákveðin svona peppuð undir alda í mönnum sem eru að harpa rástinu. Menn eru tilbúinir í gott sísón. Menn eru allir svangir, vilja fá að spila körfubolta. Njarðvíkurmenn hérna, okkar nágrannar. Þá er það sigurvegarinn minningamóti Péturs, Keflavík. Ég myndi segja virkilega góða frumraunir hérna hjá Ígor og Erik Ayala. Ég sé að þessi gæðir eftir að vera stór púsli á okkur í vetur. Það verður gaman að sjá meira til Lísandro Njarðvíkurmegin. Lúkkar mjög vel og náttúrulega þekkt stærð í Basíl og Mario. Og gaman að sjá ungundringina fá sína mínútur sömuleiðis í vetur. En við ætlum svona rétt að leyfa myndunum að lifa hérna í smástundu viðbót. Ára við biðjum ykkur að heilsa, biðjum að heilsa ykkur. En það er laugardagur, menn eru léttir. Við minni Keflvíkinga á gríðarlega mikilvægan leik hjá stelpunum okkar í fótboltanum morgun. Keflavík IBVF. Keflavík getur með sigri gulltryggt sig áfram í deild þeirra bestu. Leikur hefst klukkan 2. Hvet og skora á alla sanna Keflvíkinga að mæta. Hvet ungu peppdrengina til að mæta ferska, mæta með læti. Gefum Keflvíkingum hérna gott klapp. Og síðan byrja sísonið 7. október. Get ekki beðið. Byggarinn, Margreta þarf að afhenda fyrirliða Keflavíkur byggarinn. Gefum báðan góð klapp. Hörður Axel kemur hér, fyrirliða fésið. Hann þarf að smella byggarinn hátt til lofts. Fer með það til strákana. Þetta er Keflvíkingar, sigurvegarar þessa æfingamóts. Heiðursmót Péturs, fallegasta Péturssonar. En ég er Jói Drömmer. Ég þakka ykkur bara kærlega fyrir samfylgdina, þakka Einari Björgvins fyrir mikla fagmennsku á vél og tæknimálum. Við sjáum síðan bara eldhress í næsta stríði. Hlökkum til vetrarins. Góða stundir. Yes,